82. Einstimmig, einstimmig hat gewonnen die Nummer 28. 28, Nelly. Hai per noi in Engiadina nu's cugnuoscha quel quel ir üna fin d'eivna aint in üna halla, star là tuot il di. Gross, kräftig. Ethisch gesehen würde ich jetzt sagen, sind die ganzen Katzenwettbewerbe wahrscheinlich wirklich nicht ein riesiges Problem. Nein, das ist absolut stressfrei. Nein. Ed e bia animals che fan cun quei che quei plai ad els. Ja, schau da. Man kann nicht alles retten, das stimmt schon, aber für das eine Tier ist das natürlich das ganze Leben, die ganze Welt, oder, wo man rettet. Und das gibt mir schon viel, oder wenn ich weiß, dass das eine Tier eigentlich jetzt kann leben kann. Hey, io sun Seraina ed eu sun sin via da dir filmar miu emprem clic cul tema amur per animals aniu ils cunfins. Quei ei forsa da memia, ni quei ei maniau bein e forsa tuttina buc bien pils animals. Quei tut damondas ch'ein impurtontas a quellas ei suenter. Sche lu, lein ir. Ciao! Has plövgia per mai? Sì, finalmein bel aur. Ciao. Ciao. Fadrina ha plirs gats da razza, denter auter Indira a Jolie. Cun lezza vegn ella a dir l'exposiziun da gats a Karlsruhe quella fin d'jamna. La cofra persuenter ei gia pachetada. N'hai pront ün pain, u chi's dis la büschmainta e che chi's es important es pels minins. D'üna vart es meis e da tschella vart. D'üna tualetta es fich importanta chi s'ha, cul sablun, ha. E chi cha piglia es eir l'aua, chi s'ha fingià l'aua da nouv, chi cugnuoschan ün pain. Aha. Quella da l'hotel dal dal buglin del l'hotel nu piglia jent. Ah, okay. La piglia pü jent uossa üna buttiglia cun mai, quei paket aint, lura n'haja il pavel süt, il pavel bletsch, las cuppinas. Ja, il spütscha jo ret, er schi nun han uossa grond temp aint la chombra da joar, ma hai, qua chi han eir a chasa veramaing chi chi cugnuoschan ün pa. Tochen otg exposiziuns ad onn viseta ella per l'entira Europa entuorn, Svizra, Tiara Tudestga, Italia, aschi va Belgia. A siu gat dat en egl. Il nas es schon pitschen. I sun el es schmachà insembel, qua chi dess il Chi tocca Co poss eu lura dir che ch'ella vegn ch'ella riva mo da trair flad bain? Ma i's vezza schon also il nasin es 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 pitschen. Ma istess el el es net, el es avert. E nus dodan ina grand uossa ch'ella ha uossa problems cun cun trar il flà. T'allegras? Di schi. Ha? L'autra damaun ei temps da semetter sin viadi. En tot vegnins a dir tschun uras cun auto da Ardez tochen a Karlsruhe. Uossa suna nervusa perche cha eu nun ha tuot las clavs pro mai. Eu sto ir aint amo Quei es i's vegn als es un inschnà quieta da persuna total. Ma sche vegn all'exposiziun suna nervusa. Okay. Quest era il bel cur chi's po partir uschè bod e e cumainza a gnir cler. Denton dierma Jolie stagna bein igl auto. Jolie ei dil razza neu in exot. Quei ei ina razza che vala ter certas exposiziuns ed associaziuns da protecziuns d'animals sco allevament da tortura, schinumnau Qualzucht. Denter auter exact per da caracteristicas sco in nas fetg cuort che sa caschunar problems da trer flad. E sche quei gat ei qualificaus sco allevament da tortura, ei Fadrina pertscharta da sia responsabladad sco anteriura allevatura. Jolina è chastrà prüda che la nun ha buns daints. E quai sche fess uossa jatins cun Jolie. Quest, la mamma po dar inavant quai als, als pitschens. E per da quai es veramaing eir Jolie chastrada. El es ün fich bel jat, ma per mai d'eira uossa plü important cha nu fetsch sbagls cun cun far poppins. Il tema ei pia schon brisants. Mo uss dat igl emprem ina fermada miez Turgovia, Jolie ei numnadamain in cat model. Perquai astga ella ir tier la coiffeuse da gats. Hallo Olga! Komm bitte rein, Fadrina. Wie geht es dir? Gut, mit dir? Oh ja, alles gut, wie immer. Komm, Schatz. Guten Morgen. Bei dir ist alles gut? Ja. Dann bis später. Bis später. Gut. Ciao Bella. Ciao Bella. A lu vai liber. Ed jeu sun leu quasi cun bucca aviarta, tgei ch'ins sa insumma tut far cun in gat. Die Augen putzen ist ganz wichtig. Nicht nur, weil die Katze schön aussehen soll, das ist auch eine Gesundheitssache. So brav, du bist ein Schatz. So, so und so. Genau, das ist nur eine, nur eine noch. Aber die Katze Genau. braucht ja die Krallen. Also bei den Haaren Die Spitzen, verstehe ich die Spitzen brauchen sie nur, wenn sie Mäuschen fangen. Ja, aber diese Katze geht nicht, sie ist nicht Freigängerin, sie soll nicht jeden Tag Mäuschen fangen. Darum die Spitzen braucht sie nicht. Sie bekommt Futter zu Hause. Wir gehen jetzt schon zum Baden. Für Katzen es soll angenehm sein. Denken Sie, die Katze mag das? Oh, viele Katzen genießen es. Und gibt es eine Legende, dass die Katzen Wasser nicht mögen. Das ist 100% falsch. Die Katzen mögen Wasser nicht, wenn sie schlechte, negative Erfahrung hatten. Ja, Schatz, du bist ein Schatz. Du bist absolut ein Schatz. Ja, Jolly, bitte nimmst du bitte Platz. Ja, ich denke 22 Grad ist okay. Genau. Die Geräusche am Anfang sind, kann ich nicht sagen laut, aber erste paar Minuten soll Katze das verstehen, warum kommt viel Luft von hinten. Aber normalerweise die Katzen reagieren sehr gut. Viele Katzen können im Föhnbox fast schlafen. Nein, das ist absolut stressfrei. Nein. E suonda il davos pass fa cul favugn. Tot in tot è Jolie bunas duas uras dalla coiffeuse. Alles gut, alles gut, Jolie, alles gut. Ja, Fadrina? Hallo, hallo. Jolie war wie immer sehr brav. Jo. Bis morgen. Ciao Jolie, wir sehen Ha, uns wir sehen uns morgen. Danke, Olga. Tschüss, tschüss, tschüss. Ciao, grazie. Il prüm es da dir a ver ingio sun. Quist es tuot nouv per mai. A Karlsruhe essan nus quater gis. Qua hotel ei bein novs per Jolie, mo ella ei gia stada in biars auters. Ed il proxim gi la sonda vai lu liber cull'exposiziun Tierisch gut. 4000 tgeuns e 200 gats vegnan exponi la sonda e dumengia, 20.000 persunas vegnan a marar. No. Sei Gie, al factur da jeu, a lez vegn in mintga cas surviu cheu. A durant che Fadrina segida è aunc davos las culissas, vai jeu peda da mirar entuorn a discuorer culs expositurs. Tras quai ch'el denton ina associaziun han ei è bia reglas che obedeschan per lur animals. Per exempel laschan lur gats mo far treis ga pigns enteifer dus onns. In gat porta entuorn dus meins e savess teoreticamain survegnir pli savens pigns. Ils allevaturs che entaupa el cheu ein scolastas, miedis, ornitologs ni ginecologas vegnan empau da dapertut entuorn ell'Europa. Ich finde, eine Katze sollte immer noch eine Katze sein. Also ich habe auch kein Problem, wenn Sie jetzt mit einer Katze spazieren gehen. Aber eine Katze im Rucksack überall mit hinschleppen, finde ich einfach, nein. Hat für mich auch mit Liebe nichts zu tun. For example, as I breed Maine Coons, there is a high demand from people to get Maine Coons that have blue eyes. Dominant blue eyes is only tolerated in or only allowed in certain colors, because it's not only the eyes that are blue, it's a whole package of genetics that also bring some defects. In any case, health always comes first. Gut, manche verlaufen sich schon, speziell in Züchtungsformen, wo wir dann auch sagen, das ist immer nicht mehr einverstanden. Ne? Und das, finde ich, dann sollte man dem Tier nicht antun. Eine Katze, die nie was anderes erlebt als zu Hause, ist sofort panisch, wenn irgendwie sie irgendwo hin soll. Da ist es gar nicht schlecht, dass die mal auch mal mit dem Auto gefahren sind und auch mal in einem fremden Käfig saßen oder sowas. Das ist, halte ich für keine schlechte Sache. Gie, il mund da gat da razzas ei schon empau in auter sco quel d'in sempel gat da casa. Biars astgan gnanc ir agron, sche savessen vegnir cuvri dad auters gats che ein buc da razza, quei vali dad evitar. Tuttina ils allevaturs mettan en in grond effort en l'entira caussa. Pliras shows ad onn, e quei per l'entira Europa entuorn, quei ein tot cuosts che ston pagar sez. Like 500 to 600 euros every weekend you go to a show. You have to calculate the route, then the hotel, then inscription fees. So it is not something that you get rich off. Davos las culissas datti è bia da far ter bunamain 200 gats exponì. A Fadrina, che è chef steward per quella exposiziun, gida schia sco assistenta als jurors all'organisaziun. E lu vai vid il viv. Quasi mintga gat dall'exposiziun se participescha er alla concurrenza. Gl'emprem vai la jury per insomma se qualificar. A suenter vai lu el final per gudignar sco best in show. Ils jurors miran sin mintga detagl. Exzellent langer Schwanz. Russisch blue is fantastic, especially the eye color. Something to die for it. An excellent short coat, a bit more visible ticking. But this one will go on the panel today. Thank you. So. Viel Glück. Gerne. Der Russi, der muss ein kurzes, dichtes Fell haben mit dem Silberschein. Durch das ist er relativ hell im Blau und das war sehr schön. Und natürlich die Augenfarbe war unsterblich schön. Haben Sie sich verliebt? Ja. Nein, die Rasse, der russisch Blau ist schon eine spezielle Rasse. Ist wirklich sehr schön, sehr charmant. War nicht immer so, aber jetzt inzwischen sind sie vom Temperament wirklich super. Da haben unsere Züchter viel Arbeit geleistet, gute Arbeit. Las nominaziuns vegnan fatgas ina suenter l'autra. Ed jeu sentel schon ina gronda largezia ed è passiun dellas possessuras per lur gats. Hast du toll gemacht. Magari pari schon bunamain sco sch'i foss in tec remplazzament per affons. Mo schon sch'ins vesa tut ils carezs che jeu gess cuntegnan ter circa 90% gats e buc affons. Vinavon vai cugl eveniment principal, la show. Tut ils gats nominai spetgan per ir sin tribuna. Ed ils jurors e juroras han da giudicar da niev las caracteristicas dils gats. Wir haben schon wieder ein Patt. 80, einstimmig, einstimmig hat gewonnen die Nummer 28. 28, Maine Coon Black Tabby ist der Gewinner. Yes, aus den Niederlanden. Herzlichen Glückwunsch. Glückwunsch. Oh, und jetzt geht's hier. È Jolie, che ha num cun entir num Jolie Fiorentina della Cataracte, ha dumignau la qualificaziun. Gudogn oz è la categoria dils chistrai ad astga senumnar Best in Show. Fiorentina der Katarakt. Champion und Junior Winner. Herzlichen Glückwunsch, Fadrina. Danke. Streamer aus dem, der Schweiz. Aus der Schweiz. Aus der Schweiz. Oz è stat ün bel di. Sì. Ma che gudognas lura? Oh, veramaing quista roba qua, usché pitschens regalins sco ün tapet per metter dadour la toilettina. Ma lura tai nu, nu porta quista victoria in se nüglia? Na, bel cour. Ei dat aunc pliras concurrenzas e leu gudogna Jolie tot co ch'ins sa gudignar. Aschia semetta Fadrina plaunsiu viers casa cun in auto plein cun souvenirs dalla show. Daman sun ir aint amo la valisch. Nu sa sco che nu mai fain quai. A per mei resta in tgau plein cun impressiuns a bia pregiudezis ch'ein uss vegni obsolets. Jeu vevel discurriu cun bia buns e raschuneivels allevaturs che prenden propi serius la caussa, a co quei tieu bi. Als gats parevi buc da dir schliet, biars durmevan pacific. E sche vai udiu dad autras shows meins bunas, ei quella ch'ei propi stada organisada bein cun risguardar ils dretgs dils animals. Ciao. Tschüss. In per gis pli tard semett jeu sin via tier Martina a Latsch sur Bravuogn. Siu mund ei tut in auter che quel da Fadrina. È ella ha in fetg grond cor per animals, ma la moda maniera co ella vesa e viva o quai ei auters. Hallo! Hallo Martina! Il microfon dalla camera survegn immediat attenziun da Nebo. Wer ist denn da? Wer ist denn da? Nein, nein. Das ist nicht zum Spielen. Alles, was so plüschig ist und fellig, muss er immer nehmen. Nebo ei in tgaun dalla Bulgaria. Il 2025 tier in viadi cun siu bus ella Tirchia ha Martina fatg per schabetg, mo nunspitgond enconuschientscha cun quella mischeida da promenada. Also er ist mir vor den Bus gerannt, han also fast noch überfahren. Also nein, natürlich schon nicht, aber ich musste dann bremsen und dann ist dann er da vor, der, vor dem Bus gestanden und dann bin ich auf die Seite gefahren und er war völlig abgemagert und hat natürlich Fressen gebettelt und ich habe ihm dann etwas gegeben und habe dann ein bisschen Zeit dort verbracht mit ihm. Und er war so ein Lieber und da habe ich gefunden, ich kann jetzt den nicht da lassen. Er war im, im Nirgendwo und da habe ich ihn mitgenommen, eingepackt im Bus und mit und dann zum nächsten Tierarzt und dann haben wir all diese Sachen gemacht mit den Impfungen und Chip und so. Also hättest du dich schlecht gefühlt, um ihn dort zu lassen? Ja, auf alle Fälle. Nein, das hätte ich nicht können. Also ich habe lange überlegt, ich so, was soll ich jetzt machen? Aber eben, nein, mein Herz hat mir das nicht zugelassen, um ihn jetzt dort zu lassen, weil ich weiss ja nicht, was nachher mit ihm ist. Nus turnein a casa, nua che Martina ha gaglinas ch'ella veva spindrau, che astgan magari perfin vegnir en casa. E nua ch'ella viva cun ses treis gats, dus spindrai da Marocco ed in adaptaus dalla Svizra. Bien Appetit! Auf dem Tisch, in dem Fall kein Tabu für dich, ha? Der Tisch ist nur für Katzen da. Wo isst denn du? Ich esse auf dem Sofa. Und deine Gäste? Habe ich fast nie. Also nein, klar, wenn ich Gäste habe, dann essen wir schon da. Dann räume ich den Tisch, aber sonst. Ja, man sieht, du hast ein grosses Herz für Tiere. Man muss Prioritäten setzen. Gell, du? Ja, ja. Martina ei influenzera, ina dallas pli grondas el Grischun cun varga 270 milli followers e cul num che svessi esser auter KitKat. Schon varga tschunconta tiaras ha ella visitau, biaras da quellas ein paupras. Tras quai eisi è clar ch'i va leu buc bein cun tut ils animals sco cun biars in Svizra. Sco quei gattegl che Martina vesa il 2019 sillas vias da Teheran egl Iran. In aschi mument ha ella lu dapli che mo cumpassiun. Da weiss ich, dass da niemand würde etwas machen dass der wahrscheinlich daran irgendwann sterben wird. Und darum haben wir sie dann eingefangen und sind zum Tierarzt mit ihr. Dann hat sie da, hat sie sie operiert und dann hat sie dann eben da die Ja, schau da. Jesus. Ja, und dann habe ich, ich habe eigentlich gedacht, um sie in die Schweiz zu nehmen. Aber das ist natürlich ein langer Prozess, mit all den Impfungen und Tollwut, Bluttest und alles Zeug. Es geht Monate und darum musste ich zuerst müssen als daheim, also ja, als daheim suchen und habe dann auch jemanden gefunden, der sie genommen hat. Also sie war ja am Anfang ganz ängstlich gewesen. Ja. Und das ist nur ein Tag, zwei gegangen und sie ist da schon die Schmusekatze geworden. Wirklich unherzig. Ziehst du das auch ein bisschen an? Ja, vielleicht. Ja, kommt mir so vor, wirklich. Also es gibt natürlich auch, sagen wir so, ich reise halt auch viel in so Länder, wo halt wo's viel, wo es leider viel so Strassenhunde und Katzen gibt. Und dort sieht man das halt überall, wirklich in jedem Ecke. Und ja, wenn ich kann, dann helfe ich natürlich. Aber eben, kannst du ja nicht immer überall helfen. Nein, nein, und das ist eigentlich auch, das ist so das Schwerste, in diesen Ländern zu reisen, dass man eben nicht allem kann helfen kann, was man sieht. Das ist wirklich manchmal herzzerbrechend. Aber ja, ich mache manchmal, was ich kann. Und ich denke, wenn ich einem kann helfen kann, dann ist das schon mal etwas. Kannst du verstehen, wenn man jetzt sagt, dass man jetzt immer wieder ein bisschen über alles, wo ein bisschen etwas rettet, das Tier, dass man vielleicht zu idealistisch ist und ein bisschen zu viel will können retten? Ja, es ist natürlich, man kann nicht alles retten, das stimmt schon, aber für das eine Tier ist das natürlich das ganze Leben, die ganze Welt, oder, wo man rettet. Und das gibt mir schon viel, oder wenn ich weiß, dass das eine Tier eigentlich jetzt kann leben. Jau sentel, Martina ha in enorm cor e fagess guess bugen dapli per animals che per carstgauns. Nota bene fa ella quei sin agens cuosts, negin sponsorescha ni paga ella per tut quellas acziuns d'agid. Il cuntrast denter ils gats da Martina e da Fadrina savess pia buc esser pli gronds. Giudicar cun tgenin ch'i va meglier ei gnanc aschi sempel. È buc pil veterinari. Io sun da via agl onn tier Vitus Gartmann. Dapi varga 31 onns lavura el en sia praxis cun animals. Bien gi. Bien gi, Seraina. Fa plascher che ti es cheu. Bien gi, Vitus. Oz sun gia stada in terra tudestga da ina exposiziun ni show da gats. Leu datti gie brutal bia differentas razzas. Oz in general, tgei tgei ei schia, tgei gin veterinaris sur da gats da razzas? Per part eisi veramein aschia che ti has animals ch'ein ni tratgs aschia ad sviluppai vinavon chi constat per las exposiziuns, aber buc adina per il beinesser dil tier e dall'anatomia dil tier. Tgei che aber è quest animals che van a quellas exposiziuns ni shows, quels ein naturalmein animals che vegnan pflegiai e puppergnai enorm. Eu crei quei è quella contradicziun che ei jeu vai el tgau, quei è in curios maletg semplamein. Zaco ei va dad ina vart meri u bein e dall'autra vart paghi pari fetg egoistic dil carstgaun. Also eu crei che ils gats che tier nus che san ir giuadò a turnar, che han forsa schizun en la porta sco biars anche dà ad els la libertad totala. Quei è una veta geniala. Quei san ir a far che volan am bellezia. Auters gats che mo en casa forsa enconuschen buc auter. E quei ei in product e da nossa societad. Nus vein gats che ein bials e cuntents e dad esser mo en casa. Also ins sa buc giudicar quei mo negativ. Ja, aber jeu giu la construcziun, ils animals san gie buca seriscuder, constat lu quei? Indirect. Schi va bu bein ad es lu lu fan ei bu bien. Lu ein ei bu bials. Lu han i tics, han problems che entscheivan a sugni neurosas ni tgi ch'ei, a lu vezzas ei. Co stati cun importar animals in che ston mirar ni che problems sa quei caschunar? In principi schi vegnan importai ston ei esser registrai, ston ver in pass, ston esser virolai, oravontut correct encunter la raffia. Per part datti razzas che astgan buc gnir importai perquei che han tigliau giu la cheua ni che havevan certas operaziuns aschia che corresponda buc che astgan buc gnir importai. Nus discurrin aunc da bia temas, co la valur digl animal da casa ei semidada extrem fetg. Gl'animal animal ei denton equivalents al carstgaun ed aschia fai ei buc surstar ch'il tgaun da Vitus Gartmann ei in tgaun spindrau ord la Spagna. Ch'ils animals daventan pia pli fetg commembers dalla famiglia, constatescha era igl etiker d'animals che ha viseta la Turitg. Guten Morgen. Agl emprem less jeu saver tge valurs che valan insomma ord vesta etica per animals. Respekt, würde ich sagen. Es gibt auch Liebe in einem, im richtigen Sinn, würde ich sagen. Also, dass wir unsere Tiere sollen lieben. Jetzt nicht nur im Sinn einfach nur gern haben. Die emotionale Nähe hat sicher zugenommen. Aber ich glaube, es sind ganz viele Veränderungen, die da, also auch in unserer Mentalität, die da in den letzten 50 Jahren oder vielleicht in den letzten 100 Jahren stattgefunden haben, die dazu geführt haben, dass glaube Haustiere immer wichtiger werden für Menschen. Gibt es denn aber auch eine Kehrseite? Es gibt so eine Mentalität von Tieren so ein bisschen als Gadgets, die dazu da sind, unsere Wünsche zu erfüllen. Also das ist jetzt, glaube ich, schon etwas, wo generell unser Konsumverhalten, oder, wo sich ja wahnsinnig verändert hat durch das Internet, also dass man alles ganz genau so kann bestellen im Internet, wie man es will. Und wenn es dann aber nicht so ist, auch die entsprechende die Enttäuschung, oder? Was macht man dann mit einem Haustier, wenn es nicht so ist, wie es im Katalog oder auf der Webseite angepriesen ist. Also das sehe ich schon als ein ganz grosses Problem. Es sollte sich bewusst sein, das Tier ist eigentlich nicht für uns da in erster Linie. Das Tier ist eigentlich für sich selber da. Eben, ich würde mir einfach wünschen, dass gleichzeitig auch das Bewusstsein immer wach bleibt und noch wächst dafür, für den Eigenwert der Tiere. Also, dass die Tiere eigentlich uns nicht gehören, dass die Tiere keine Gadgets sind, kein Spielzeug und dass sie nicht nur für uns da sind. En quei film vai jeu empruau da rispunder la damonda nua ei il cunfin digl amur per animals. Ina damonda ch'ins sa strusch rispunder aschi absolut. Mo sin quei viadi vai jeu viu e sentiu differentas amurs ter animals. Tgi capescha amur per animals aschia ch'ins va crusch a traviers tras l'Europa a shows? Tgi capescha ei aschia ch'ins sto quasi schon bunamein spindrar mintga animal ch'ins vesa? Fan ellas cuntenzas ils gats ni fan ils gats cuntents ellas? Also bei mir mögen Katzen schon noch Katzen können sein. Wir machen was wenn. So, und bei der Jugendklasse, bei den 8 bis 10 Ina schon plaschair. Ah, joli. Das bain. Animals dattan a nus schi bia, e da quai dess tenor mai è vegnì dau tribut sco s'auda e cun dignitad. Jeu ve marveglias. Tgei fa quei tema cun tei? Tgei tratgas ti sche ti vesas tut quels maletgs e quellas scenas? Per mei ei il cunfin segir leu, nua ch'ei va buc pli bein cugl animal, nua ch'el vegn tralaschaus ni el mender cass nua ch'el sto propi pitir. Tgei ein tias experientschas? Has forsa inaga vuliu gidar buc saviu co? Ni schoc staus en semegliontas situaziuns? Schei saver ei, scrivi in mail sin clic@rtr.ch. So, finiu.